hin usa naton nga principal dinhi ha Mercedes National High School. Imo na pagsayaw, Sir Dino Samson. Ngan an iya ikakapadis hin pagsayaw, mga kasangkayan, waray iba kundi an aton mabaysay nga SK Federation President han Mercedes, Eastern Samar, ang tinaguriang Quincho ng Mercedes, waray iba kundi Honorable Christine Dayan Ablay. Mga kasangkayan, on dance floor, Sir Dino Samson and the SK Federation President of Mercedes, Honorable Dayan Christine P. Ablay. Thank you so much, Sir Dino Samson. Ug sugad man han amon SK Federation President, Honorable Dayan Christine P. Ablay.